Drama terbaru Dela Patimura dan juga Chen Xingsu Love on the Turquoise Land akhirnya memulai proses syutingnya, guys. Sebelum Chen Xingsu, rumor yang beredar menyebutkan jika bintang Sword and Fairy keempat, Chen Seyuan adalah pemeran utama dalam drama ini. Hal ini sayangnya memicu rumor perselisihan mengenai bayaran, meskipun proyek ini akhirnya kembali ke jalurnya, meskipun dengan pemeran utama pria yang baru. Secara visual, Reba dan juga Chen Xingsu terlihat sangat serasi. Jadi bisa aku bayangkan banyak penggemar Reba yang akan senang dengan hal ini. Dan meskipun lebih muda 4 tahun dari Dela Patimura yang berusia 31 tahun, Chen Xingsu tampaknya memproyeksikan kesan dewasa sehingga membuat pasangan pertama mereka cukup cocok. Dengan beberapa peran utama yang telah ia mainkan dan kemampuan aktingnya yang mumpuni, ada kemungkinan bahwa ini akan menjadi terobosan besar baginya. Terutama jika pertunjukan ini mendapatkan sambutan yang baik dari para penonton. Drama ini diadaptasi dari novel dengan judul yang sama, karya penulis Wei Yu. Love on the Turquoise Land adalah nama drama fantasi modern yang menceritakan kisah Nie Jiuluo, yang diperankan oleh Reba, seorang keturunan tentara Guantao zaman dahulu, dan Yan Tuo yang diperankan oleh Chen Xingsu yang kaya raya. Saat mereka mulai menjelajahi rahasia masa lalu, keduanya bergabung untuk mencari. Serial ini juga dibintang oleh Cheng Li sebagai Lin Siruo yang misterius dan juga Pan Meiye sebagai Feng Mi.